Les jumeaux du soleil levant. Au cœur du vieux royaume de Koudougou, niché entre les collines rouges et les rivières capricieuses, vivait un forgeron respecté nommé Boro. Il n'était ni le plus riche ni le plus puissant, mais il disait souvent: l'homme qui connaît son métier vaut mieux que celui qui compte ses pièces. Boro avait 2 fils jumeaux, Samba et Sambo. Ils se ressemblaient comme 2 gouttes d'eau, mais leurs âmes brillaient de feux différents. Samba aimait les fêtes, les habits neufs et les paroles mielleuses des griots. Sambo, lui, avait l'œil calme, le geste lent, mais sûr comme la main du laboureur. Un soir, alors que le vent chantait dans les palmiers, le vieux Boro sentait sa fin approcher. Je n'ai pas d'or à vous léguer, ni troupeau, ni terre fertile. Mais voici ce que j'ai, mon marteau et mon enclume. L'un de vous en fera sa gloire, l'autre y verra son fardeau. Samba fronça les sourcils. Père, que ferons-nous d'un marteau? Le monde appartient à ceux qui marchent avec les rois, pas à ceux qui transpirent devant le feu. Sambo répondit: mon frère, le feu brûle, mais il purifie. Qui craint la chaleur ne goûte jamais au pain chaud. Le vieux Boro sourit. J'ai parlé, que chacun suive le chemin que son cœur lui montre. Et cette nuit-là, le vieux forgeron rejoignit ses ancêtres. La forge et la poussière. Les jours passèrent. Dès l'aube, Sambo reprit le marteau de son père. Il ralluma la forge et appela le feu comme on appelle un vieil ami. Viens, compagnon, aide-moi à nourrir mes bras et mes rêves. Chaque coup de marteau faisait chanter le fer. Le village tout entier entendait le rythme régulier de sa sueur. Tang, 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 les enfants disaient: c'est le cœur de Sambo qui bat dans le métal. Les saisons du courage. Les saisons tournèrent. Sambo, à force de travail, apprit à faire des outils solides. Il forgea des houes, des faucilles, des couteaux, puis des bijoux que les femmes portaient fièrement aux fêtes. Peu à peu, il bâtit une grande case en briques rouges et acheta des champs fertiles. Un jour, un vieil homme du village lui dit: ton feu ne s'éteint jamais, Sambo. Comment fais-tu pour ne pas te lasser? Et Sambo répondit: quand on connaît la faim, on apprend à parler le langage du travail. Pendant ce temps, Samba errait de marché en marché, toujours élégant, toujours vide. Il disait: je trouverai ma fortune ailleurs. Le travail est pour ceux qui n'ont pas d'esprit. Mais partout, la fortune se cachait de lui comme l'ombre fuit la lumière. Le retour de Samba. Des années plus tard, Samba revint au village. Ses habits étaient en lambeaux, ses pieds couverts de poussière, et sa fierté cassée comme une calebasse vide. Les enfants ne le reconnurent pas. Il s'approcha de la forge et vit son frère, le visage brillant de sueur, mais le regard paisible. Sambo, c'est toi? Demanda-t-il d'une voix tremblante. Oui, mon frère, le feu me tient encore compagnie. Samba baissa la tête. Moi, j'ai cherché la richesse dans les marchés, les royaumes et les promesses des hommes. Mais je n'ai trouvé que la faim et la honte. Dis-moi, frère, comment as-tu fait pour devenir aussi riche? Sambo sourit et posa sa main sur l'épaule de son frère. Samba, celui qui veut manger le miel doit supporter les piqûres des abeilles. J'ai frappé le fer chaque jour. J'ai appris que le travail ne trahit pas son maître. Samba tomba à genoux, les larmes aux yeux. Pardonne-moi, Sambo, j'ai ri de toi, j'ai méprisé ton marteau. Aujourd'hui, je vois que le fer de ton enclume vaut plus que l'or de mes rêves. Sambo répondit doucement: le fleuve ne rejette pas la goutte d'eau qui revient à lui. Relève-toi, mon frère. Viens partager mon feu. Le travail ne connaît pas d'héritage, mais il offre toujours une seconde chance. La leçon du feu. Dès le lendemain, Samba rejoignit son frère à la forge. Ses mains, fragiles comme celles d'un enfant, apprirent à tenir le marteau. Ses bras tremblaient, mais son cœur était décidé. Peu à peu, il sentit la fierté renaître. Et le soir, en regardant les étincelles danser, il murmura: le travail est un maître sévère, mais juste. Les jumeaux travaillèrent ensemble jusqu'à ce que leur nom soit connu dans tout le pays. Et quand on leur demandait le secret de leur fortune, Sambo répondait toujours: deux mains qui travaillent valent mieux qu'une bouche qui prie. Depuis ce temps, au village de Koudougou, les griots chantent: deux graines tombées du même fruit ne donnent pas toujours la même récolte, mais le soleil finit toujours par bénir la main qui laboure la terre. Et quand le vent du soir souffle sur la plaine, on entend encore, comme un écho ancien: tang, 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 c'est le cœur des jumeaux du soleil levant, qui bat dans le fer et dans la mémoire des hommes. Merci de vous abonner et de partager la vidéo. À bientôt pour d'autres vidéos plus inspirantes. Vous pouvez si vous croyez que vous pouvez.